Kwenye de waile de dare pone la yanga to nesingo kana nene kilo kiti kedari puloko. Apo pinga kada kinto tau kanoi. Nara mame pone mame aganga tana. Ampa kinari bunanga koiki. Mwana majanga ya danya nari. Wala itu mosna nesinyo ikokuye. Ikokuye na dagu ngekone adishan. Ati dokana bakabe dokana biya. Bakabunbe. Raja isam. Rasa na petango raudi jaitoma. Amera do pekono angitakin. Mamlo kana ni genare do letanu dam soroti araima. Bakabe angitakin na konai na yarete da. Chapa do kwani ngobuna be chapa da konai. Oyangara to do sai. Oyangara do ngotoma. Abunga lilingi. Selai monya sedang alindi asuba. Ina arak da berjonga kono ngai angale ungo. Obunong ijeni dia. Obunong ijeni dia. Oke berbangga gitu. Da wade ikoku. Bakabi koni kokone twanit. Tojo banyo na lusara yi ara lusari morara alam na itoya re kwa ikinai lele ni bora tupiti ja akeje eja ibere jonyo akuri auda bere ke ja akwana be do kwani tunga jeni bonme gure sida ikoni le mugure sinen aja ibere ngakuri auda jai aito de kini tunga wale koni ngai lele nga kula muda abe do kwa na bia wakali lukumni yare keda kaisare esabuni ya pesa dope ogendo ne saitite mbe jadex ne bakaitere wode sorotingi na imuki adex ngene muke ne sida aberu ne tirota kilengi boni bore pol angaba hajoko bobereti kwa na kirotongi karibu nete badanga ai dalak dudu mamga jeni bai dalak na raja se ala ngo daja nga jepsine ngi pengina edawni na sai wanya no ngokwangen bala bune grace asabu ne kotoje konai anapratiti nyuma kotoje kwa maninyo Yangbe agari kopana kutonga ina na subando berbe alusinge konai angaleun akespolo abudanga anbonbe isoma inyo adexin abunga pupa yalama nara abunga dai karule pu kwenda paki ina bunga yalamikini chuti isna be go butere wodo limbonbe kadi de kajo ko nyinga le ujo e do lit bere dai tam e poneli pedoso je kono kade kusa kale dari jajo kale kon
rex. Pero de bella da dum na re kwata kanyi pugena janyo amunyo. Amunga peda ta ishishan dende. Yalama. Kana gwelu no ni boro do re ni no gwena kana kokor. Ogwelu ni koni kalol. Ari atakino sida umonyo. Pero na tikwanga yalama na dum nu nengo da berenyo. Imeda ina pidoto nga konai. Todo na poto joki kisinga itodolo kupu kwa neroni. Na sodi adum na gogong na pidoto nga da go. Kaya ko bana ina kibere ngonyo atitinyu ke da gogong da pidoto nga nerakai. Otunga esbera jeni ngobunbe. Yo wakatu eda. Pidoto na jula kito de diada otomakaya. Idare tu deja dek agwelu nanyo iche borese shala mteri ngonyo Terrewode noi ishishana kini tunga akiro ni puadepa